En tron dibwa ki pe flote lo lanmer i en lobze enportan pour serten zannimo sa lekosistenm. Bann pti pwason i desifre sa lobze konman en landrwa pour zot sosyalize oubyen menm vin rod manze. Prezans sa bann pti pwason i atir bann lezot pli gro, sirtou bann pwason pelajik parey ton. Letan zot ti obzerv sa konportman, bann peser ti servi sa bann lobze flotan konman en target pour zot lapes pwason an gran kantite. Se la ki zot ti devlop zot prop metod pour lapes, e avek letan sa bann metod in ganny modernize, zot in azout bann teknolozi modern ki ed zot konnen kote sa bann lobze i ete e menm konnen ki kantite pwason i kapab annan otour li. Se koumsa ki rado in ganny envante e devlope pour vin ozordi en zouti esansyel dan lapes ton. Lo konmansman, rado ti ganny fer avek bann materyo ki kapab dezentegre dan lanvironnman, me ozordi bann restan rado i en menas pour lanvironnman marin e osi teres. Isi nou Ile du Port, lo Zone 14. E sa i restan bann rado ki serten bann bato ton ouswa bann personer in retourn avek. Bann restan ki pe trennen dan sa lanvironnman i bann vye batri, bann vye morso feray, bann bout lakord e menm bann vye bwe. Vincent Lucas i en ansyen travayer Lotorite Lapes Sesel e i donn nou son lopinyon vizavi sa sitiasyon. Mon krwar i byen ki nou'n vin la, akoz petet si nou pe koz lo rado, petet nou pa pe war ki son lenpak. I byen ki nou vin la, nou vin war ki bann waste ki sa bann rado i prodwi. Parey avan, nou konnen bann rado ti ganny fer avek banbou, plito bann lobze natirel. Apre ti annan bann bout lasenn ki pa pe ganny servi, ki zot ti servi, zot ti met anba la. Me la parey ou kapab war la, i annan bann ki nou apel galvanized steel, zot pe servi sa konman bann frame, zot pe met ankor en pe banbou, e la ou kapab war bann plastik, e menm bann satellite buoys ki zot servi, sa i bann bwe satelit ki zot kapab track zot bann rado partou kot i ete, e i menm annan sonar lo la ki dir zot ki kantite pwason i annan anba sa bann rado. So in a way, lapes in sanze, sorti from kot dimoun ti pe hunt, ki la nou pe ale, nou pe kolekte, akoz sa rado i deza pe lapes pour zot. Me selman parey ou war, i napa resiklaz, sa bann keksoz pour zot kekfwa i bon marse, zis ler zot fini, zot pran, zot zet la dan lanatir, i annan ki annan bann batri ki ou war parey ater, i annan ki servi solar panel, i annan sa bann plastik la, sa bann lasenn, i vreman, sa ki nou pe vwar la ater, me selman si ou pou mazin lo lanmer, kot ou annan en bato an se moman, i kapab annan li 300 rado ki kapab pe monitor at any one time, ou fwa sa par 50, i annan apepre 55 bato, me selman nou fer li par 50, 15 000 rado dan lanmer. Me selman, si zot rado i perdi, zot still kapab met up to 500. So, ou pe mazin 25 000 rado par en lannen, ou kapab mazinen, ler pe tonm lo bann beach, pe entangle dan koray, ou kapab mazinen ki kalite lenpak i kapab annan dan lanmer. Me la, ou pe vwar ou menm la ater, i donn en bon perspeksyon tou sa bann waste ki la. Lapes ton i en lendistri enportan pour rezyon Losean Endyen, enkli Sesel. Tou le lannen, omwen 1 milyon tonn ton i ganny lapes dan sa rezyon, e sa i bann lespes parey ton zonn, big eye e skipjack. Zis avek Por Victoria, i annan omwen en senkantenn purse seiner ouswa bato ton Eropeen ki'n anrezistre e pe lapes ton dan lanmer Sesel. Dapre bann resers ki'n ganny fer, stok ton dan Losean Endyen i anba bokou presyon e si i kontinyen ganny lapes san okenn kontrol, i riske fini. Se zisteman atraver sistenm rado ki gran kantite lespes ton pe ganny retire. Bann bato ton ki lapes dan lanmer Sesel i bann bato ton Eropeen, sirtou Franse ek Espanyol. Lapes an zeneral, nou annan en sort of a rule of thumb ki dan lapes ton, 30% bann kaptir i yellowfin. Me selman parler i annan bann zone, parey parler dan nor, ki zot kapab ale, zot ganny en pli gran konsantrasyon skipjack. E i annan serten bato ki fer bann zefor akoz i annan sa quota lo yellowfin, ki zot avoid bann zone ki annan high level of yellowfin. Me laplipar bann lezot, zot kontinyen lapes lo rado, so rado i kontinyen atrakte yellowfin. So, rule of thumb, 30% bann pwason ki ou pou tyonbo anba rado, i pou yellowfin. E dan sa 30% yellowfin la, 60% pou bann yellowfin ki pa ankor ariv laz matirite. Yellowfin i en lespes ki viv ase long, apre 6 an, e zot ariv matirite apre 2 an, me laplipar ki pe ganny atrape pa ankor ariv matirite. So, si ou pe tyonbo bann pwason ki pa ankor reprodwi, ou definitivman i pou annan en lenpak lo ou stok. Ki pou fer problenm pou vin pli grav, overfishing, e to one point ki nou kapab ariv ler kot stok i collapse. In arive dan bann lezot losean dan Atlantik, kot stok in collapse. Ozordi, en personel i met pare pour li kit Por Victoria e al de trwa semenn lo lanmer. Avan kite, kaptenn i fer sir ki tou son bann lekipman lapes i ganny mete abor bato, parmi byensir i son bann rado. Prenan kont bann dega ki sa bann lekipman i annan potansyel fer dan bann diferan lekosistenm kot i pou al fini, kaptenn i dir ki zot pe diriz ver bann rado ki biodegradab. Me i kler ki pa tou lekipman ki form sa rado ki pou pouri dan lanvironnman. Rado i annan en lifespan. Parey ler nou mete, apre ki'n pas 1 an, probableman i lour, i konmans koule, i konmans dezentegre. So apre i nepli useful. Sa bann dimoun pa pe enteres zot pour zot al recover. Petet osi, i en pe difisil the way lapes i fer ki si mon lo lakot Somalia laba, en rado pe al tonm lo lans Aldabra ki mon bezwen sorti sa distans, i economically pa fer sans. So zot zis les sa bann rado i tonm partou lo bann lans, i kas koray, i kontinyen atrap bann pwason. Menm si i annan en pe progre ki pe ganny fer an se moman, nou pe tann koz ecological, nou pe tann koz biodegradable, i annan bann trial ki pe ganny fer avek bann materyo natirel, me selman nou pa ankor ariv la, me mon krwar depi ler mon'n dan lapes 20 an pase, mon'n tann koze ecological fight. Me ziska prezan, 25 an apre, nou ankor parey. Levidans lo lakantite rado ki reste dan lanvironnman e pe flote partou ti ganny met o kler an 2019, letan en group zenn ti al fer en netwayaz lo Aldabra. Jeremy Raguin ti enn bann partisipan dan sa netwayaz. Ler nou ti ganny sa sans, sa tim ek mwan, nou ki'n ganny sa sans al Aldabra pour 5 semenn, nou ti kapab tir 25 tonn salte laba. Laplizyer sa salte in sorti avek industrial fisheries, ou kapab dir. Sa bann gro purse seiner, sa bann gro bato ton. 25 tonn, ler ou pe pans lo la, i en bon pe tonn. Selman i zis 5% ki nou krwar ki laba. So nou krwar i annan 500 tonn ki'n ariv Aldabra. Epi dernyen resers ki nou pe gannyen, nou mazinen ki anviron 60 tonn pe ariv lo zis en zil, lo Aldabra, sak lannen. So sa 25 tonn in fini ganny ranplase dan sa 3 an ki nou'n pase, definitivman. Ler nou mazin sa lenpak lo Aldabra, sa bann torti ki nou pe proteze, sa bann zwazo ki nou pe proteze, sa bann pwason, koray, zot tou zot pe ganny afekte, zot pe manze, zot pe ganny trangle. Sa bann landrwa ki sipoze ganny proteze dan pli bon mannyer, Aldabra i en special reserve, i en UNESCO World Heritage Site. Tou sa bann proteze ki nou'n proteze pa pe aret sa bann polisyon ariv laba. E les mwan zis dir, sa polisyon i zis enn a bann threats ki nou landrwa proteze pe ganny afekte avek. Litilizasyon rado i en zouti enportan dan lapes endistriyel, i fasilit travay pour bann purse-seiner. Avan kite pour al lapes, kaptenn i menm kapab konnen ki kantite ton i annan otour bann rado ki zot in zete dan lanmer. Sa bann sinyal i ganny ranmase atraver sistenm satelit ki zot atase avek sa bann bwe. Me i pa zis ton ki ganny retire an gran kantite. Lefet ki rado i atir diferan zannimo lanmer, la lezot lespes pwason i ganny lapes dan sa ki nou apel bann bycatch. Nou'n vwar, baze lo resers ki'n ganny fer, i annan en bon pe rapor, i annan en kantite lenformasyon out there ki montre ou pour dir about 25%, by the way, of bycatch i ganny kolekte dan sa bann net ki ler zot pe lapes. E in fact, ki nou pe dir se ki, then si nou pe koz lo sustainable fishing, parey i annan dimoun i war li difisil pour kapab define what sustainable fishing is all about. Ok? E se la ki nou bezwen konmanse. E nou ICS, se ki nou pe dir, nou bezwen antre dan en deba pour nou konpran really what is the concept of sustainable fishing. Alright? Pour nou kapab redwir en pe ki kantite bycatch ki pe ganny tyonbo par sa bann purse seiners. Premye. E dezyenm, nou osi pe war pour dir wi, i annan en lenpak kot ou pe war, mon krwar resaman zot in aprann ki ICS in koz en pe for lo ki lenpak FAD i annan lo nou lekosistenm lamarin e avek lakot osi tou. Kot nou'n montre en pe portre kot bann diferan marine species i ganny entangled. Par egzanp, ou annan nou lespes torti ki ganny pri dan sa bann net, dan sa bann lakord. I annan plizyer repriz kot nou staff in bezwen intervene pour kapab free sa bann species pour rezon konservasyon. OK? E apre, anmenmtan, nou'n war kot i annan bann lezot lespes ki ganny enpakte par sa bann diferan materyo ki ganny servi dan sa rado li menm. E nou krwar i en lot. So, mazinen si ou pe ganny ou net avek lakord ki pe ganny entangle dan nou coral ecosystem, ki annan en rol sitan enportan pour plizyer lespes, i annan rezon akoz i la sa koray. E nou bezwen konpran vreman ki son rol, OK? I pa zis provide nouritir ouswa shelter pour plizyer marine species. I osi act konman en buffer an term si ou pe annan kouran ki pe antre, ki pou antre pour li kapab kraz lo lakot. So, annan plizyer benefis. E ler ou pe annan bann keksoz ki pe kas sa bann koray, OK? I en kriyote anver nou bann lespes sa. And this is unacceptable. Bann destriksyon e lenpak ki litilizasyon rado pe fer e pe kontinyen fer dan Losean Endyen i en konsern pour bokou endividi, ensi byen ki bann lorganizasyon non gouvernmantal. Me pli trakasan ankor, i bann lakonpannyen etranze ki'n konmans anvoy warning vizavi sa kalite sistenm lapes. Presyon sorti kot bann lorganizasyon non gouvernmantal, ensi byen ki bann lakonpannyen aletranze, in fors annan serten reform dan sa kalite lapes. Gouvernman, sekter prive e menm bann lakonpannyen ki lapes ton dan sa rezyon in forse vin ansanm e zwenn latab avek bi pran bann mezir ki pou ede minimiz en pe lenpak ki sa lendistri pe anmennen. Avan, en bato ti kapab annan li 1000 rado, kantite ti napa en kontrol. Me lo nivo IOTC, nou'n pas bann lalwa, nou'n sorti 500, nou'n desann 400, nou'n ariv 300. Be parey dernyen meeting Sesel, nou ti'n pare pour al ziska down to 250. So nou war pour dir parler ou annan ou bann bon plan ki ou le met avan, me ou tousel, ou menm ou Sesel, ou pa pou kapab fer. Si nou pou met en mezir nou isi pour aplik dan nou delo e pour nou bato, me still ou pou annan bann bato Linyon Eropeen ki pe lapes on the high seas, ki pe lapes dan bann lot EEZ, zot pou deploy sa bann rado. E sa bann rado pou drift pour vin dan nou delo. So i pli bon, petet lo nivo diplomasi ki nou koz avek nou bann partener, Moris, Maldiv, bann lezot, nou sey gete ki nou kapab ganny en plan kot nou tou nou kapab vin ansanm on board. Otherwise, nou pou fer sa pour nou bato dan nou lanmer e nou pou defavoriz nou bann fleet ki an konpetisyon avek lezot ki zot, zot pa pe fer sa sakrifis. ICS, Island Conservation Society, i enn ki annan en progranm pour retir bann rado ki pe flote, sirtou letan zot pe apros bann resif koray e bann lans. E sa i apel FADs Watch System. I ti vin an aplikasyon an 2016. Matthew Morgan, ki en zofisye ICS, in travay avek sa sistenm letan i ti lo Farquhar. On Farquhar especially, the FAD accumulation on the beaches is very high, and it tends to be in areas which are subject to currents and wind, and these areas are also very difficult to get to in a boat of any size. So removal and interception in these remote locations is extremely difficult. A lot of cases we track them stuck on the reef, but we don't have time to remove them or the resources, and ultimately they'll break off the reef which they're stuck on, damaging coral, and land on the beach, and this can block nesting turtles, baby turtles hatching, as well as all the other species which depend on the beach. So a lot of breeding seabirds, wading birds, migrant birds, they're all affected because it's directly affecting their habitat. Well, we've had several different species entangled in washed up FADs which are on the beach. We've had sharks, particularly silky sharks, entangled and dead on the beach. And then we've had species of turtle, including those which are more common in Seychelles, including green turtles and hawksbill. But we've even had olive ridley sea turtles caught in nets. And in fact, out of the four or five sightings which Seychelles have ever had of this species, three of them have been dead already and wrapped up in nets. Pour nou kapab konpran pli byen ki mannyer sa sistenm Fart Watch i marse, nou ti al fer en vizit lo Silhouette. La nou ti zwenn Nasreen Khan e Said Hariba, de zofisye ICS. Zot eksplik nou ki mannyer sistenm i marse e ki mannyer zot reazir letan i annan en rado ki pe aprose. So, the Shore Manager Ocean Track is an online platform, and it's where we are able to see any FADs that are within the 5 nautical miles of Silhouette. Actually, you can see FADs everywhere in Seychelles, but an alert is initially given to ICS and all the conservation officers around the outer islands where the FAD Watch program is. And once we get this alert, we go on this online platform and we are able to, when you zoom into our island, so you zoom in, and then you're able to see all the FADs in the area. So there were four in the area, and I'll show you the trajectory of one that was very close last week. And we tried to intercept it, however, it was moving way too fast for us. And I'll show you now. So as I zoom into Silhouette Island, yes, it passed near the jetty and then it went across. By the time we went to intercept it, it already had moved off and it was a bit too fast for us to intercept. So it was within a few hours it had moved across, 'cause we were searching for it, in an hour it had already passed the island and it didn't beach. So the value of the website and the online platform is to show us what is in the area and how to intercept it and where it's moving and the speed it's moving at. So this is the value of the FAD Watch online system. So we are able to see within this year, this is how many FADs that was near Silhouette, but didn't come to the island. Okay, so they are still floating? Yes, they're still floating. And this ring around it is the 5 nautical miles where we get the alert. And we know that we need to check the system and check what's around and when we can. So they might beach on Mahé, these FADs, you think? Let's look at Mahé. So luckily for this year, there hasn't, this is for this year. Nothing has come across near Mahé. Look how many has been on Silhouette, but in the vicinity of Silhouette. Apre ki sa rado in ganny retire, i annan bann lezot lozistik ki ganny fer e tou sa bann lenformasyon i ganny rantre dan en sistenm konpiter. Sa i sa database ki nou servi pour fer antre tou bann data ki nou'n kolekte apre ki nou'n anmas sa FAD. So nou annan sa, son day, son month, son year ki nou'n war li. Anmase. Wi, anmase, son time ki nou'n anmas li. Lo ki zil in ganny trouve, latitude, longitude, sa i sa an GPS, nou ganny lo GPS device. Location, sa lans ki nou'n anmas li lo la, habitat, si ti lo lans, si ti ankor lo coral reef, si ti'n ariv konpletman ater, ouswa si i pe free floating dan losean, tou ala nou ganny rekorde. Son satellite buoy li menm li, sa ki annan sa GPS ladan li. Si i attach avek, ouswa si in kase avek. Manufacturer, i annan diferan manufacturer ki manufacture sa bann satellite buoy, sa bann FADs. Zot bezwen met zot detay, zot osi, savedir bann manufacturer, tou sa bann detay la, ordinèrman nou war li lo sa FAD, lo sa satellite buoy li. Annan de ler in ganny krose koray, krose koray, in ganny efase, nou pa tro tro war. Parey la, nou pa'n war pour li, nou pa'n war pour li, so nou pa mete. An serial number, tou sa la i ganny mete lo la. Vessel name. Son size of the frame, sa actual frame of sa FAD. Son frame material ki'n ganny fer. I annan i fer ek banbou, i annan i fer ek feray, ek steel. Son shade material, shade material i sa ki par lao sa FAD. Normalman, ou ki donn sa lonbraz. Normalman, zot met fishing net, ouswa shade cloth. Aggregator i kapab annan diferan kalite. I annan ki apel sausage net, ki tou sa lakord in ganny met ansanm, parey en pe sausage net menm ki trennen. Sa i annan bann lak kot synthetic rope, fishing net ladan. Ler ou gete sa synthetic rope la, i dan en fason plastik, lakord dan en fason plastik, sa i apel en synthetic rope, pa vreman lakord, lakord. kondisyon ki sa FAD i ladan ler nou'n anmas li. Si i pe konmans kase, si in preski kas net, ouswa si i ankor dan bon leta, tou sa la nou note. Nou ariv kot sa bout ki la, ki si i annan okenn lespes ki'n ganny entangle dan sa FAD, sa tou la nou note. Sa species name, of course, nou note status, si i ti ankor vivan ler nou'n war li, si i ti demi mor, ouswa si i konpletman mor. Tou sa la nou note. Si FAD in ganny remove, nou note dernyen er. Si nou'n intercept li, ouswa nou'n bat ek li lo lans, de diferan keksoz. Par intercept la, i pou vin dan kote kot nou annan sa GPS, donn nou sa alert. Avan i ariv lo lans, nou ale nou intercept li. Most of the time, nou bat ek li ler i lo lans. Kekfwa sa GPS nou pou gannyen pou ed nou plis. Avan i ariv lo koray, avan i fer tou son destriksyon, nou intercept li deor. Disposal method, ki nou'n fer avek sa bann bwe, ki nou'n fer avek sa bann lakord, ki nou'n fer avek sa satellite buoy. Nou ordinerman nou sey resikle tou sa ki nou anmase, sa bann lakord. Most of the time nou still kapab servi. Shade cloth ki ankor lo la, si i pa ankor kase, nou still kapab servi li. Bann satellite buoy, nou kit li menm la kot lofis sa. Sa nou pa fer nanryen avek. Silhouette i enn parmi de trwa zil ki annan sa sistenm FADs Watch, me pran an kont bann lenpak ki rado ouswa bann restan sa lekipman i kapab annan lo lanvironnman, ICS i krwar ki FADs Watch i merit kouver otan zil ki posib. So the FAD Watch program was initiated in 2016 after there was a lot of concern about the impacts of FADs. We'd been observing FADs prior to this and documenting them, and then it was raised that something formal should be arranged so we can really address this issue and help mitigate some of the impacts. So we partnered with Islands Development Company, Seychelles Fishing Authority, and the Spanish purse seine fishing fleet. And the idea was that the fishing fleets share the satellite information which is obtained from each of their drifting FADs with ICS. And there's a 5 nautical mile and 3 nautical mile boundary for the islands which we're based on. And we get alerts when the FADs enter these zones and leave the zones. ICS pe dir pour dir, be, konman en lorganizasyon ki involve dan konservasyon bann zil, nou pe pran en pozisyon for kot nou pe war ki i annan en kantite lenpak lo nou lekolozi. E prezan nou pe pran en pozisyon kot nou pe dir, be, nou bezwen rod en fason pour nou kapab redwir en pe lenpak ki pe annan ler i pe konmans apros sa bann zil. Sa i premye keksoz. E dezyenm keksoz, nou konnen pour dir striktir sa bann rado ler i ganny bati la, i ganny fer avek bann materyo ki pa neseserman biodegradable. E nou pozisyon se ki nou bezwen revwar en pe bann materyo ki pe ganny servi dan en fason koumsa, kot pour zot pa kontinyelman la dan lanvironnman pour koz plis dega ankor. Sa i dezyenm. E trwazyenm, nou pe pran en pozisyon kot nou pe dir, be, the polluter, i bezwen pran son responsabilite, savedir i bezwen met en finansman par kote pour li kapab kontinyelman ed nou finansyerman pour nou kapab intercept e remove sa bann FADs. E katriyenm, nou bezwen get en pe plan rado pour lavenir a long term, ki bann keksoz ki nou kapab fer, met tou bann parties ansanm, e nou ICS nou pare pour nou be at the forefront, e pour nou kapab regarde ki mannyer nou kapab pli byen zer sa bann rado dan nou delo Sesel an zeneral. ICS i enn bann lorganizasyon ki promouvwar konservasyon lanvironnman. Alors, pour zot, rado i toutafe o kontrer zot bann prensip, e zot krwar ki gouvernman ensi byen ki sekter prive i merit zwenn e koz fortman lo fason pour fer sekter lapes ton vin enn ki soutenab. Sa i en lopinyon ki lezot lorganizasyon ki promouvwar proteksyon e konservasyon lanvironnman i osi partaze. Touzour bezwen annan synergy, bezwen annan partnership. We work together. Gouvernman i son responsabilite pour li fer sir ki annan bann regulations, bann policies an plas, ki si nou pe advocate the protection of our environment ki frazil, it starts at the top. This is the core responsibility of the government. En vizyon sa, OK? Protez, promot e prezerv nou lanvironnman. OK? E dan nou konstitisyon sa, i pa ganny ekri dan nenport ki kwa ankor. It's a supreme document of the land. E si gouvernman i travay avek tou bann diferan partners, enkli ICS, then ki mon pou dir gouvernman, e mon pou apel anver tou larestan dimoun out there ki konsernen avek rado, se ki annou vin ansanm, annou get sa problenm dan son totalite, annou fer bann proper analysis parey nou'n touzour promote dan nou pratik, e regard son lenpak, e regard bann risk ki asosye avek sa bann diferan problenm ki nou pe fer fas avek. Ler nou a kapab fer sa, mon asir ou i annan solisyon pour bokou sa bann problenm ki nou pe fer fas avek la. E ler ou met tou sa bann partners ansanm, let us review FAD dan son totalite. OK, mon konnen pour dir tuna fishery will still be here. E sa in sorti vreman for. Nou'n annan meeting avek bann government entities resaman. E this came out strongly. Me selman nou pe dir, be si sa i pou la, then annou vin ansanm, annou revwar the FAD Watch Management Plan. In the long term, what do we need to do? OK? Annou revwar the FAD Watch Program ki ICS pe enplimante. E annou expand sa progranm lo plizyer zil ankor. So far, i annan zis de trwa zil ki pe benefisye atraver sa FAD Watch Program. Bann zil kot IDC pe okipe e nou, nou annan conservation centers. OK? E nou pe dir, annou expand. Let us cover more islands. Ki prezan nou ava kapab redwir en pe kantite polisyon ki pe annan dan lekosistenm sa bann zil. Sa dezyenm, so gouvernman i bezwen pran sa an kont. Savedir pou annan finansman ki pou antre la. E gouvernman i bezwen pran en stance li menm, li pour li drafte bann policy ki, dan en kote, the polluter should take the responsibility to pay for the pollution. OK? Nou pa kapab be too complacent la nou, akoz si nou pe dir, let's protect and preserve and promote the fragile environment ki pour nou. Savedir, then, gouvernman i bezwen regulate. I pour nou sa.